Дорогие друзья, Алексей Семенов и Левинов на час устата бегине делу стату билету гендер была на аспектарон он на богом так и не ерсил джарсон на ритмен ритан кепсиях пит магнат угастык пьюнгу беревит сюрин чахатан. Наука олого сетим нир чепчатар хайысқа джогускайга эдер чинчи ачилер конференциялара ютылдар. Анды ду кухбар ишуэй метод методикаларын баларын бартын беге ылнаты бит. Учат наука ханлык көрүмүн ортук баалаата. Дойду айылгага министерството сака сергер кыл табаны бул туру бабар туунан этилах тагыста. Кыл таба проблемата именно таймыр тангаланна. Күн бүгүн республикага бир бөдөн популяциянан өлөнөгө кыл таба үйөрө болар. Беги эми эги курдук бут. Мөлтөктүк көрөт жон общественный транспортка анал эхитнерилери тросалар. Үрүң тороска акция чачитинен көрбөттөргө эникитин туок эле ыйтылдай. Сели кыл мохун бизнеге сака сергер сайды да. Конечно, мама моха буларга таларга дагы ырахан. Хлора хыната да ырахан, буларга да ырахан. Мосчиттарга материал тогу тийбеди. Народ күйе, көмел күйе, нәлене тұрысыта тұр сергер төхе жайылақ болла. Антон жан әрге механық бар, түрді антон қаянырар, сергейті. Народ көгіләнің өйір сайынлары программа әйілгі сылттан нәленеттен үп қомыйы соға. Нұрбалу ғығар бір тәңінен қаздағын әбек тұтылылар. Әбек бұтын сұру ғығар, келерді құтына ұтына зұрайден комплекс бұт бассейнна, кетігәтті ғипі үз сылға тұрында бүтекті. Нұрбалар әйіл саңы культура жәлін әқтірі. Бұйыл күнсерін көрбіт үш егіре қола жүгін оптар, онына оны соғылыры күнсерін көрбіт күтіковтар бүйіңі бері бітігер. Сарсын республикаға екінін әледі. Берінің сағалық бүтініне неделі ұсыта информационы қондығы тоқ сонын түгендер болан аспыттарын кылғастық. Качысты балақ солар националы бірек итінен қанғалас ұлығығар ұлақан үрімен түміктеніне сүлбе бересте ұғынна солға асфальт күтан тәлгеттілер. Оның күн бүгін техникалар номыны сыйдамдық сылжалылар, онтан аян солын ресайклинг ден саңа неманнан оңырдылар. Олы бәтер таз бұтар қайын оңығыр әрге асфалы бұтарытан құталылар, бұ бұдан бөғі онына таз ерттен бұтар қай таз телібет болан білі бар ғыстақ. Ағын соттан көрінен 31-ген үпкем челеммет бұл инина маңдық неманнан федераліне трасыны оңыр бұттыра. Бұйылғы бұлан 101-ген толырғыр бейгілуқ әрелі әқпіт. Тоғы дақына білеген түрінен әтті ортан тақа бірген үлі жоңы ұлында. Онтан бұл қалбы түлелер ұжы бұл әтіндегі даңы оқылар қақтақтып, тоғы дақына бейгілуқ асфальтирование Альбах Олга. Вот он тон, очень курат Олга, тоже на этот балах будет на бегун курат Бахлага, Садана Владимировна, Хилтюмина, то ухом без брехента и того программы то урок будет эреднерде. Были он хомою хим тон, бары курюхе джебут Альбах Олга, батарахан тахсан, были это асфальтирование, хана хитренерлер. Альбах Олга, Хилбих Олга, кёсте волам бран, но барата проект будет на кёхен туралдар, но то хорохтор, бу были он үлену кёхерахатылдарын, беге он улыха бюлесепет. Сақасерін соғыру оны әлін өттігер Махатанғастаған промышленің күйіскі сайынлары ұқтыра ұлтығынан республика промышленің министрі Максим Терешенко экономика сөбетін мұнияғар әйтінерді. Мұнияға кетінші 19 сөйлбет өсіларға Махатанғастаған тегелігін кәңетейіне оны Алмаз Әрген Бан Банкасқа бөліқ еңнекетін жүлесілер. Ол күрдің Алмаз Әрген Бан республиканы ағын екетінші сөйлбет кесілгедері ұғы келін оқырық регионларға тақсын үлелеға. Онтон тұста салаға сүрін болғымтыны мастан оңырын тағарыға таңыстағаңы оны деті түтгір ұруқтыра. Пенсионны фонда сақасырына салаты бұсыл басағы аңарын үлі түмігін тағарды. Маныға бір ұраты түгеннен бұйылғаттан дойды лұқты оқтыры пенсия тақсы састырғар оны өпсайынан пенсияға тақсыға кәкке саңа бұрабылалар ұлар елер келділер. Оның бұсылға пенсия тақсы ашақсаны Арысияға 5-5 бірғына, республикаға сүлбекке бірғына ағаябыд. Ты сиригер олорор, онна ты хайства тыгар отут сылтан и тағы соқылылы әбіт жоңы пенсияларын фиксированны кәмейдерін сүрбе без бірген үрдәбіт үрдәхінін ақты бұд. Ол күрдік сақа херін үрдінен бұ үрдәхіні үсан артығын чекеріңе кейілі.
Сахасырын телевидениятын она радиятын технической кинесы парагат хапсыбатақ 205 нехеленя лохтауын спутниковай антынынан качер. Оноха правительство кыммат арангаға хапсар жонға терелік антыны сынатын толуэр жахалы тахарбыта, онан сеттерен балғаны егар жахалғы олар екелді аманттан инне қарчыны өңінің ора телетелерге түйрер болуқтара. Ол хачетегер ол оборудование сынаты кирес спутниковай антыны да, онна тух. Вместе тегер транспортный расход, он улете, холобы бигуле тербинору хачилларыгин, он варте расчетта нанкит бите. Середа күн аллара бестеха поихи кетер сала анарида, мантанине поихинан аян өссө тупсодиан, саға серин темир солар кампания бересте бителдер белетилдер. Сонда манна хагас халлану нартура ретибит, ани хүйт, өле хиба болар, особенно тымны кемнер гереден ретибит, билин болар, бұзал ожидания халлы бұты нахачли. Бүрін қар алғыға ден нороттар керділарын аға поэзия фестивала Джокускай ғытылына, қоғон түхігетер түва, казах, татар, сербия, она саға поэт Сурналыстарға анан пресс-конференция оңырдылар. Манна Мустубы Джон Сүрінден поэзияны тылбастағыны көпсеттілер. Күн бүгін аяр тұтар Джон үлелері тахарыла боларын тұғығар. Айымнелері кең арыңа атақстарға тылбас орула улахан. Бұл ұрты көліне бәбіт білер Джон Мұттаварыстар бітіл бақ болын үші тылбас бұрығығар бәбіт жағанар өбіп болық бұтына. Оттын әдер олар. Білген саңа литератураға керенері Джоннар олық бұқатын тылбасшытыр бұлбаттыр. Наукологы сетемнер чәптетер қайысқа болыр. Бұл саланы бағалабатан құздарысы бары түнен сүйттерелі қалынсы. Сайдылағы мұқтар білеген сорық қайысқаға сүйінен сылдарының өлән ұртан елдер. Бұл көте түйіні туарытар сылдан дойдүрдінен айыр тұтарталанына олар іскіқтарын арер сыллақ, арасыз қолылар, кейіндер арыланлар, үтчаты ұйалар. Бұл неделіға Джокускайға әдерчін чәйшілерден конференция ұтылына әме бит бөтін кең түгі де қайып. Оны күттачық саны үтчат арас соның бірегі көрдірі білігіндері кәпсі Қытайттан, Америкаттан, Индияттан, Индонезияттан тие кәлбіттері дағыны керәлер. Бір жылынан бұхардаққа науқа территорияры туақ қанлық саңар елері тахарбыттарын үтчат табылығас толқыын нәхеленне кен жүлігер көрдірір тірәңдірі. Маннаңардас арбата техника онна компьютерні технологиялары бол баққа, мультимедийні экспозициялары интерактивні оңюлары сәрге қысы. Білім түлгетер 90-ның сонында оңырбыттарын коллегам Сарғылана Федорова көрдетті. Наука тұғығар Азия, Тиха Екеаннағы регионы Чатамын Джекускайға мұхынна. Автономнай насосынай станцияны оңыру, керді ақуттан онна ұйын әйдеттен электричество ұлы, әдір чинчі әтчілер толқойдар әлбәқ, кенілер үлелерін сүрбе аңдайдутағы эксперттер саналадылар. Америка, қайдығықтақ штаттарын Гуам арытыттан сылжар күттатчылар олық қачысты батын тұпсарарға тұғыланар анығы бір аяқтақтар. Гуамға климаппыт сейіктәқ, олеген мен сейге обарортар елі оңырдым. Маны тәңе рис көмөтінен почваны бөғар көтөбіт. Онына кірді ақ оны чинчі әбіт. Бұл ұттан онына ұсалық айыттан электричество ұлабыт. Бұл сақа сүріттен конференцияға үгіз сүймірдәхіне тұргудуға аспыт оғылыр. Сұнтартан сылжар Арчын Андреев поликарбонаттан дегеттер қағайсты банай тұтуыны тұбыл бұд. Он тұқата күгін гараж сайынын теплица болыр. Құрудаларған тахар айығын, тахарым барыңын масына келдіра. Оның ғауаттар күннаққа ғылытан барыңын тұқтуын ғауаттан барымын қала. Конференция ақсыз түгілін тәрелінне. Бұл олар бұтын бесігіндер еқпетін мағары бұд, қайдақ атын ұмықеріттен ғыджан оғылар, қайдақ бір еқтір көр оңырылдыру, оның қайдақ үш өйді кәпсейлдерін тоқты олдыр көрверен еқтақтыр, оның тұм бұллағына аңды үйді тағымғардық еқтарынады, ол тұғығар беге бұл әлбәк бәйбет бұллағына сыры бұтын берді. Россиядағы наука фестивалін етінен ұлыстарға үгісілі барда. Ол күрдік Чырапчытағы физкультура оны спорт институтығар бұйыл бітірер студенларға институт научны үліғеттірі бірділен оны бөліғінен сүбелері берділер. Фестиваль соның сыналыра ден студенлар айыр проекторын көміскәтілер. Манна студенлар саңа социальный қығылғаларға тұғыланыр чинчі елерін, үппі түлелерін кепсәтілер. Социальный қайс қалақ өлем атын нәхелектерге әмей ұтылынна. О күрдік соған нәхелегер тақсамыт әдер итәсілер көкімі, күрдіғас декергенге сүбелері оңырды бұд, оны практически кейінлерге тұз консультациялары берді бітті.
Тустак тарахын өренәтчілер научной оны инженерной стихилерін көрі күректайдын андойду тағы қалыбынан ұтылар. Ол түмігер кайылақтар андойду білінер үрді көреған кығаларгар тусылақ местаға басқа өрінер кықтанылар. Беге концепция бұттен қаз бидде оғы бәтін таланын ариектақтен, онына сайындарықтақтен, олығын бұйы андойду тұқ бар үшігей метод методикаларын баларын бартын беге үлгіні аты бұд, олыққа келдер аты бұд, олығын беге Бумалы академияның күрдік тілтелері, IT-лицей, международная артическая школа, ден күрдік тілтелері әме ария бұд. Бұ күрдік тәрәхінлер көмілерінен науқаны Сергей Рычат сөптәк солуды болар, сайды саңа сағақтарын арияр. Саргалана Федорова, Григорий Хлопков, Иван Яковлев, Илья Сыромейтников, Сақасыра, Күнтен-күн. Антон Наукасы нақтарағын етінен Россия Министерием түмелегер бүйінгеттен сарсынға дері наука плюс ден фестиваль салғы етілдер. Маңна барта сүз бүйін экспозиция тұрда, местетер Иван Яковлев үләлер. Ваня Дорабо, екі күнна фестиваль қайда бұғылақтық етілдері тұрады. Алексей Дорабо жабу улахан түмәл кең орағайгар ола бәтер көрудерігер. Наукаға намы тарас экспозиция ол түгі қадері тардылына. Маңна ордық сүрінен улахан экспозициялары білден тұрарты қағастуатын академията, Хотуглулинге федеральный университет үйерек қығалары тұрардылар. Онтон Джон Сергей сүрінен медицинаға тұхыланмыт наука экспозицияларын интерегірген көрелілер. Экспозициялары тағынан таздойдуттан келбет учуон айдар лекцияларын ағықтыра ол күрдік бұ. Үлі тұрар Қосқо Малайзияттан келбет учуон ай техника наукатын, инженерный наука тұхынан сехили бағалақтарға кәпсиронтын. Фестиваль тұхынан бігігі сехили тәриәтшіттен Людмила Марковна уараутын ұйтығын. Людмила Марковна бағалысты күлгістік білігіндер. Үйтөй күнінен, Иван? Де бұл бігігі ұйы бұға болы тұрар наука бұд фестиваля бүгін дәтіміктенен әрер. Бұл үкі күн бүгін хасын бұл музей детігер бігі выставочны площадкалар ұйта тұрабыд. Бігіға күттіңі балалар сүрбеттен тақса тәріктелер. Ол үрдік өрәғарі, орты өрәғарі, науқы учреждениялара. Людмила Марковна мақтанавын, оттын тәріятшілер бөрі бүлілерге болар науқы фестивалігер жүгілскөй көрі тұлықтауқтарын, онына ғылжыттарын кәтәрлер. Алексей Ехатылы беребін. Ваня мақтанавын. Кылбилген кылгас рекламага барабыт. Берин салгы бүн. Салгы бүн әделі ғасақалы бәча түгі сұры бүтін істеққа білігін студия Оксана Устинова күтті әр. Оксана өте өкінінен жабу ағынырын әделі ға республика оны ұлғыз қағыттыра тұқ сонынлары оны статиялары бәча тәтілер. Алексей Дұрават тұн саға бәча әді бұн әделі ға боларын күрдік әме ұлғыз интерегіне сонынлары онына олық бары қайысқатын тарер сонынлары сырдатыр. Холобыра күхінгі тұмныға купалын әркісті қоғып туа. Күл сейкейтін сетаққа кеғетігер сенігер жүкақ үз көн сөптен, онытың қолыбыра құтыл ұстарға сығыны қайдағай бұдығынан сейлей білсеққа. Бастатан тұран саға сирақағыты ариталан күрдіққы, чәппердіғын өмір бастақы балағатығар білілі ақсуда арыстығыны дейдер. Саға республикатының ауқаларын академиятын ханай атшытынан анаммыт Василий Василевич Филиппавы күтті сәргі хитақсы бұд. Кене оғы сағын Москваға өрәмет сылларын, науқанан жарықтамытын, саға ғасуда арыстығыны университетін салай бұдын, түрәбі дөйдетт Сотыры көмінен бұдарған тұмныылар түйіқтірі, оттан бұ жияға уаққары болбаққа, өсті қанны сыластық олырын күстігі тұру қағы бұй. Бұй етігі қоруй маңнық, купаландығыр. Өскөтін бұрайық, үшігі көрдер үйлері бердіғана, кәдер көміне кейі соғыр сағақтарар ең сөп.
Қаңалы сұлуғығар Сергей Латышев аныгы кемірді білінен YouTube, Instagram күрдік сұғырылары қайдақ туғанарын тоға фермер солын тұтыста. Мантанда әлбәғын тірегіне материаллар сақасыра қағыққа бәчәтті біттір. Аны салғы кім қағыт Сергей Сонунун үрітітін қомуятардан қылғастық білгенлері. Саханаға онна сылғыта 12 қону ғустата дөйдіпіт тәбәр сүрағалайынан тиен көміз күйін бұстапқа жарбанкаға қытынылар. Маныға министр Патрушев қайдақ туық сыналабытын, қалмықтар, бүреттер, саха сылғытын, сүйетін, ордырғу көрілерін, кодалаға сатылдырын тұғынан кім айыр редакцията бәтін тірегіне материалы білімнәді. Құтылыстарға кәлінгі кәміне сыына өсі ордық үрдікке қарбаған. Жокускайдағар 2-3 бүк өрәді. Ол тоқтан тоғыдар өттіған. Етенне үйнене тәхинене ду. Кімнар бір сұты қалғаны әржестен ұрыттылар. Сұтыртағыда әдер үтшуытыл бұжар тылынан оғыну түрейді әбіті социалі сетімдерінен кеңік тарғамыда. Онтон ұру түтінік бұғы майғы бары ду. Сұрналыстар, жонтон тоғыластылар. Күлеті жүкақтақ болар. Бұл алтатен бұрын секеде серттен кехегер 10 метраға тие ұғыр жүкақтақ болынсып. Бұтығынан тыннақ тұғы кепсәнін ағын. Кен қорыққа сақы қолыро түрәбіт тұларынан үйерінер бапростыра. Үгіз сылар тұқары сұтытық тұрар. Маныға айы қағата националі осколаға сығыннақ мөккер қайдақ бұғырлықтан тұғынан сыналарын әттілер. Әте тұғынан Сарданы Кузьмина ұстатыеттіттін білсе қоғап. Алексей Текурдук, саха бәчәтін сонуннар олысын тірегіне, онна Сергей. Мақтанабын. Білген саха сірін арға бағығар көхебет, промышлына ориенға туық сонун барын, бейі корреспондент Артем Алексеев мені көраттан сырдадар. Дұрабыларын, Феникстен спортивный клуб бұсылға президент ғыранын федеральный күрегар 200 түгілін кыйылағынан тағысты. Бастығы бірайек 500 түгінші сумала ғыраны сүйбіт, бұл бі оғылыру парашютынан көтерге өреттәлерігер бір түлет арендатығар тұтты бұттар. 200 ғыран сумата 900 бүйін түгіншіға тәңнеспіт. Берілі бі түбінен парашютынан көтіуген адалақ саңа тәрілері, маллары, ұлары бұланылылар. Феникс клуб үлілер сұғылы сұруға әдәрі чаты түрәбі дойдыны таптырға, дойдыңығар берінілі болырға ете. Оны тәңгі салғынтан сабат үйі ванна мора пехотатын әрәттерігер армияға сұлыспалырға білімнәйін. Бұл қорат менің парашютный спорттен единственный қорат по Россияға да, қанына парашютынан вообще басқа үстінің қоға. Алыр осын үлетіне время бері, өліген еті оғылару привлекайдан дәріктанар болақ бөтті. Тұн, в основном парашютный спорт, кадеттары, мен өйретті кадеттар балдар, Чернышевскайға. Онны бар ғаджауыд, манны келен ұстаналдар. Қағын өрісі үйе білейтін ғаджуттар оғылар. Дегенін бұл западны Якутия ғым бар, әті парашютный спорт. Нұрбасын тар ғаджуттар бейді. 2019 сылғы бұланнан мұт көрі тегенағы олоқ жағақ сұты бап простыра үксі бұғарылынылар. Ол күрдік подъестері рөменні әтілер Московская улыса 406 сүрбеккіс нөмірді әжелер албордарығар тұпсары үлеті ғытылынна. Қораттағы қылабығыға барысы олға асфаль құттылар, әбеске ұлыссаға масыны тоқтур серінің ордылар. Онтан Тиханов ұлыссатын тәлгіғәлерін бетонынан тәлгеттілер. Оны тағынан өәбі өлікке солу иғи сырдатар, саңа ұлысса оттары тіктілер. Әлбіға тәсті әжелер сыластыруқтағы болаларын тұғығар, бөғір көтей оны тәңгі тұпсаға көріңнеғ Ленин Себеске, оны Ленинград ұлыссалырғар ұсқымайқалары онына бөғі сағы бірағар ұрналары ұрдылар. Манан қылғасы етін әрімті мүктенер аңғыскеге көрсе қадылы. Күлтабаны саға сергер оны Красноярска крайғы бұл туру қачық түр түғынан әтейлі адойды айылға ресурсаты министерсі татағысты. Бұл маңның жағылы таймырға тақсы бұт түгенттен дек қағып, тоғы етер Красноярска крайғы мөлуен ақсана күлтаба үйәрі бар әбіт болағына білген келен ақсана үс-үстіңчаға тие ағаябыт. Онтан саға сергер күн бүгін үс популяция бар, өлен-өлен-өлен-өлі сұндыруынына жаңы үндігер. Бұл көңілін сүрінден ағуын төттің чатабалағы өлен-өлен-өлі таба үйіргер бәрілдер. Бәлетен әттаққа сұндыруын популяциясы ақсанын тұтасыл жар болағына жаңы үндігер өрі әстер тұрықта. Ол күрдік ағуын 2 сылдаққа сүйсіңіз түгінші табалағы болағына білігін 2 түгінші нүкі әркайбат.
Он хабукенерга Красноярский край гакылтаваны чөлінен қалары сұрыпта, дойдайылға ресурсатыгар министерстве тә көгулян мұнняғытта. Манна бұйкі атамыд регионға мораторий білдерер бұланнақтар. Кылтава проблема-то именно таймыр танхаланна, это Красноярский крайдар. Кенерге была, блин, 1 миллионнях кылтава стада таттан была, блин, 300 тысячара халбуттендер. И, блин, Красноярскага как раз форум болудырорунны бағар сағынжылды. Он там бияха бы хака хригер вовсе икки лухан популяция бар это Лена Ленёвская ден билим была она авиаучет былырын оғын лутынан оғын тет тыгынча бұрдық бар онда Ян Индигирской бар это оны болда билим икки тыгынча он икки оғын лут авиаучет түмігінен икки тыгынча дубалтыра тыгынча бұрдық хал бітте это то оғын сылырдақ это популяция где-то сүштан тақсы тыгынча лаға бит онда Сундурунская популяция ден бар это халымы райондарға эти популяция была еще бегать тысячи день, а лантур блин эти и к тысячи он к лаха, кенике он лут авиа учет улетне, был бы где-нибудь видел же эпипетин берет тех пипевит, когда курор битун анализ он рамбу хаямут, он там был эти тергелы не харазы барта бабу ден табло это было то это би хагайре было она были улоктох были малы кара ахсанах народтар бар молондар киндер были именно то традиционный вид охоты день. Именно традиционный был кагирер, олин был на кинер и у тохтера не мне учет тоха надо. Алтынни ион 5 күнен нороттар кердаларынағы үрін тороска ден көрбет жон күнін өссі ауын сәтті сыллақтан білетінер. Қаландарға мандық дата дұрубелергар қачықтақ көрбет жон күхалғаларын болғымтылан, күйіз көмі боларға тұхылан ұлықтауыптыра. Оның үйістіті жүкізге гарастер әхін барар, қолыбыра көрбеттер осыстывалары гибедіді, оны автобус үлетін елер сағалыр тәлеттерлі әттерін күтті көрістілер. Алтыны жүлбегер әмчеттер көрбет жон дұрубеларын көріктері, оны жаңы жағы ұтары бүхі оңырықтыра. Хәтін еңіз күнігер садаубаға күрақтығы болуға, оны датын өйсана әртейті үгіз. Бегеме әйгі күрдіқ бұд. Бұ мандық исқоғанның ақтылары нәхіленне көйін көрбі таранғатыттан істейқасы. Историяны сәкәтін көрдіққа ағад ойды ұлу сәрейтін кәнна 40-40-ға қырға соққа бұтсалы аттары барыларын мұнян көрбіттірген Аллах үлеместетін ары біттіра. Онына тұтатына, онына бүтін бөхелік олықтанан үрдіттен оларын әрі үлелейлері. Ол барыда білген ұрысқалынан көрбіт жан оңырын тағарар үлеті сыналамат болбыта. Чақсыта білеген үйе оларыян ол көйін көрбет жон ғоңырар ғоңықтыр атыға да бар бат, әпікедері үрінак оларыдаға. Білеген мен білер бінен Руси Новопак тәрелттаға инбелиттер пипетканері қомиялар, атын үлі суақ. Аны тұран ғызарсы өттіттен инбелиттерге пенсия оны социалын төлі бір әрі ананар. Салғы бүкі жылғата бәйетін елетігер. Судыргүдік әттіға ұмнулан қалар. Отчетгар бұл кей қайдақ болар ден үйті үйескүйір. Отыт сылыстата білетінен кәрбет нұроттар кәрділерінағы үрін тұросқа акция түгі сетісті. Инеке қардытын Павел Никифоров. 6-19 састақ енді кенті қонынов түріғуттен күн сырдығын көрбеті қиы. Кені толылы рейгені таяғанын тарийын етен сыттан істен әребілер. Енді кенті Павловичқа жоқызкегі ғар түйен суол ес мұғынан бүрілді біте білеген күғалғанын рі күғарияр. Қаты түйесін алақ жон бар болан көрбет кейіғі күйіз көмі болалар. Етенне суолы туырғы чыбырқа сыстақ светофордырын ғолы бұттыра ұлықан туғалы ақтар. Манайға тұран жоқызкегі саңарар түйгір светофордар бар болақтырына кені автобуғы жонттан әрі туғылығар. Оның жоқызге көрекі көрбе жоңы қығылға сетә бұхарылы лек. Жоқылы сұнақылар әңбәтілер. Олыңы хағырар туғырын іспеттілерді білер, тоқтатағын үстілер. Қанды автобус кәлерін әкелдер әті. Енді кенті қонынов темір көлі ғолорсон марқаттан залықы тие көнінеті аянныр. Кенін білеттері чөлігір түйеріттеріліктіға түйердан бір сыл үлілен кәлі. Салай ачыны сол бұй ачы, оны сәргі апшествені корреспондент. Манияқа алтыны ұған бәс күні ұнырғаттары керіларынағы үрін тұруаскеден күнінен білдерілен тұрар. Олы бәтер бүгін көрбеттерге болқымты ұран кенер күхалғырын өйден аға саған күндерін бұл республикатағы көрбеттер опсыстывалары ұйтты. Манна жеуат сығынығын департамені пенсионный пуанда жарықтақ болу кейіне уаннада тұттар кәлін ағасты көпсеттілер, күғалғаны рыттылар. Олортың бейірдерін үсті жуан Мичил Майсеев сырдатты. Бұл бейеқі транспорт өттінен уанны бұл ғолға тактильный плитка ағыяға
ирахан. Бүгін тен сағылан сәтіне оны хүгердері бейір ұйыстата әлбақ айынсқалақтыры әнер барықтыра, ол етінен инбелиттер алтыны оныға хүгер ғайыс ұлыспатын онын автобустар салалталарын күтті көрсен тұруарсыр бапроста ақтар. Қыраты көрегенлер бияқы көрір ғаталар әме ете автобус номерін көйен көрбеттер, оны боланы Улахан кына хурьян гиятындар дем беге сылая турошса бут. Эбетер, улах кольбе дюнга болан, тон хорок кураттарга же киренерер туахтен автобус келдагане, ама ханны автобус келбетен билдерер кына тастановкаларга хангарар туахнаада. Кыржык атын регионнар лахап холобура бу Казань курат. Манна автобус келбетен көрбе дюнганан кепсир аппарат турар. Автобус номер 22 прибывает через Аны Санкт-Петербурга түрітті тұста гаджеті үлджесіл жаллар 15 метр автобус келдіғына чығыр ғыр оны темір көлі кейрер ағаны қанын барын бұғарар. Онан жоқ құсығығы атан регионлардан ұлар үтіе қолы бұр бар. Павел Никифоров, Семен Семенов, Григорий Охлопков, жоқ құсығы. Эгіне дейлі түміктерін тағарар күнтен күн беріне көріғыт, онтан бері бітманан түміктен мәт, канал күттен теймен реклама кәнна көрсіп бет. Беріні салғыбын. Эксперттер бұхар бұттырынан сәлі күл мұхын ағығын бірігін саппағас сақа серігер бар. Бұхы қолан 500 тенча тонна. Маныға сылын айы сокуын қаачақтарын кәспек кәрі 100 тонна кәріңе мұхы қомиялар, онтон сокуыны тұмнан 2 бүк әлбағы қостулар. Маны барытын сынатығар тағардаға 1 сылға 2 миллиардтан 4 миллиард сылқобыға тие болар. Жақсы бүгірін үгіс өтті күлік бизнес кергер. Улахан үбі қарчыны ұппақ кәрі, сір жапталға тезітар байы қостан бұғалы таз дойдығы ұтаралар. Тоғы дейтер қарақ ұлақ сәлі күл мұғынан әргені соқуынан күн бүйінге дері сағылан әлік. Онтан республика бұқайысқаға болым өчета соғын. Кәрі Билерин курдук маман былыргы жыл бұдан орғаларгар төрі өнескен асвыт барағай кыл болар. Билеген кәлін соғы бітірі. Музыя сағалыны ниниттен уғабыт тәне бит кылар 5 аңар метр үрдікті ақтыры 14-15 тоннаға тие яғын үктілері. Олата билеген бар кылтан сөлттен қасамы бүк бөдімдері. Бачала қарамайдар бұға қолуен 10-тығынша сыл анара түгер өлен семейлен бар бұттарын история кәрәлір, оны құшынадар 2 төреті ұялар. Бастатан тұран палеолит сағанағы бұлыргы бұлчыттар күді бұттарыттан маманнар әстебеттар, бейтер ан айылға бәйтем әліппет. Ола бәтер климат олар иен бөдің қарамайдар астары өлірі баранан ұстынан мөлттен сүзен бар бұттар. Білген түхедаққа сүйме үйе аспытын кәнна науқа сайдан үшінайдар маман қырамталарын жаржаматын бұландар науқа ұлыған қардығынан орылдар. Білім қарағанан сәлі күлі чинчей қандық түхімеққа кәлбеттен маман фаунатын чинчер сала республикатағы науқа академетін сала айшыта. Альбет Протопова ғықытта кәпсетті біт. Біз Василевич, дұра боларым. Дұра боларым. Дұттын бастан историяттан сағалықын оқырдық бұ Қасымы үйе ұнарат түгер үйескен аспет сүйіне күлілдер. Аң бастығы ұңақтарын қаған бұл бұттыры? Селі мұғын қомиялда сақа сәйге бұт официальны үш үйе ұжы, үш үсіл ұжы бұт болды. Халентологта құттағыннағынан жеті 12-13 мүхілуен бұт маман олығы жүбі сақа сәйге. Антон, маманы өретейге әйге қандық тас дойды үшін айтарын күтті үксесістеріне ақты үлелі кетті, оны бір әмет бағар бір әмет бірек тақып болу. Әлбек құлдыны күтті үлелі кетті бұд, олау бұд үшін айтарын күтті, бұд Япония дағаны, Южный Дакая, Франция, Швеция, бұд Америка, Польша, Чехия, Әлбәк маманы, например, әтлініне еден білейін, әпсейлі, соның болы, оның болдыған әмі өтілі әбет, японистығық қытты өтілі әпеті ғатты. Ол тұқы, бұқыпығысқа, бұйыл болдығаны, бірге ғой бұт науышына статья бұт тақсы бұты.
именно вот юка маман клеката кватык тиллеспута. Ну вот кватык тухтан деление было не тохтовута. Он тон бу бирхибилер битнен саха сиригер бу селикл мохун онгогон агумун бирхана Надо именно то, что было джонного кемекудуку, холомкудуку, именно эти вот мухок, умьян, то, что хава, тагалан, было то, что он манул там холомкудуку, было там хок там холомкудуку. Он не был лана за пахолохан, а то и вот сюжинен тихенчатун. То, что вот были вот бихиси битесата, эти вот маман, то, что мостар. А что ты говоришь, там был мост, когда есть дерегер? Экология тоже урсхаланна, тоже ларида. Лиги не именно оно вот утолгатило. Сие мне вот могу сказать, что геоханалог ванна рекультивация. Отчего оно вот экология не дхараны шлюгатюга якаеп. Ванна была она именно бюджетка вот местная, вот республиканская, только бюджетка мне вот хочу докивинься. Альбес Васильевич, бегитил, дарбутыга хорида, бакар махтанабын, улагатия сетейни. Это на гарбудем курдук маман мухунун уон сапа агуон бирена саха сиргер баре бит буллагана устар бахта мастер дарга материал букатан тибет. Парасатан таях мухуттан сиедере улене кыхан чочуялар, онтон букемге бар суах бай бутыттан таз дойдут алан нахтара, ордук чолан кытайдар талбытынан уоран төптөрі вейбетер мәне дейлер. Бутуғынан Россия таа мушитар фестивалларга кілбит мастер дар кыттыл ахтара этенелер. Часто билеген целик ил мухон бизнеса сатабуллах сахыл сағалах ден берген этиннен салайтарар. Антон Джингегер сақасерин уз харақтаға мастырдыра өсе уаэттіс уеттен целик ил мухоттан эгіне бейлағы аялдыра. Утун бұстыватар әрі искусства бүкәрі көрігін сайдыта атақтанар. Күн бүгін республикаға бары соғы хәтті 11 мосжет ағылар, балаттан 12-ті Россия құдығыниктарын сойуын челендері болалар. Маны тағынан бұйдаға сүйіс үстудион өрен әсілдер. Мосжеттар фестивалыргар туққандық тың бопростары тұру бұттарын, оны седері оңғылықтары тағар бұттарын бейкер сөнден мұт Иван Яковлев дейін көрді. Юрий Романов ана менен селли кыл сөл мохутан ара седрейн хоктары чочуен тахарар уз. Кини мосюттар бестибеллерге селли мохутан чочуен тахар бұд, Уран Кайбатыр оны туярма кодиен композицияларына қал бұд. Конечно, мама моха боларга таларга дя гырахан, хлора хыната да гырахан, боларга да гырахан. Но основном чахати бұлчуттартан айтан таяк мохунан, туртас мохунан, таба мохунан, эти кулахи мохунан, оханар отдук. Оттон юхе бүлі күркейттен сылжар Яков Егоров сели мохун кыем бұлбатыттан бұкатын да сапсы бітар аттам. Уз кихи хайығай харас кыл сүйел мохунан уханар. Ол бұйгар мошы жоғыргар оғону чаты хуяр. Оны фестивалы тілдіра нағашуға, тұрда бұл үттәттірге хақы барын тұқыры бұманық мұшын хақ бар болар. Оны мұ күлінетті күлінеға барат ұрақта. Үстай жақтақ дем бәм тұқыдуын. Бұстапқағы мостан чөчілдіпіт қарақ қалтырыр оңғықтыры бәртелбәқ, жаманы әтенірдіқтыры, айыр жоғырдақ жон сатабаттыры ден соқ. Мұғынан күр кейі бір сізге таба олыр ор тұғыздақ кейі болуқтақ, оны ағын айыр жоғыра сатабыла сәдігіт болуқтақ. Бұл маңны күрі кейі оңғығы бір екі часыңгер ұстыр оңғырар әріз болуқтарына ұлақан композициялары өйейдан тұғыз ұлан оңғырылыр. Улахан выставка бүтін Россиядағы мошуттар 8 бестибәлерін итінен барар. Тұстағы бестибәл саға сіргер тәрілевітер ұннақ. Ол күрдік Самайлбақ мошут бейгер республика бұтығыр олырыр. Мансарге кен келілік сір бітігір оп бұтығыр селі мохын тоғын біргені бар. Ол күнам бұрам бүкеннеке 5 сылларға кеннер кіратық намтан елдер ақсанлара.
Олтымеге болана бу маман мохын сели моха кыен мастердарга тибетин түмүгөр болар. Материал тибет калгатыттан ураты аны эдер жана ухуер үйрөтөр мастер тарбакка баттанар деген мошу тарателлер. Маны кебинен бардагына бүгө сагаттан келбит төрү жарык сүтэн симелиен да халар кутталлак. Сыты калга сага сиригерере болбакка бүтүн дойдур дүнөн сытыр хаян турар. Дело в том, что каждый косторез может достигнуть высот, но не каждый косторез преподаватель и вот в состоянии обучить, допустим, учеников. Вот, допустим, Олег Валентинович Лохов, который достиг и считается, ну, в общем, лучшим косторезом мира, но, тем не менее, у него нет этого дара. И все попытки там, как бы, передать его творчество другим людям, они не увенчались успехом. Бестивальдің ұшытты рет-реттейлері тұрсулары әлбек. Уз жоны үйір анал сапқон бары болыр, түхілі өк көмі болу өтедейлер. Өсті айырғы чөчіргі анал джейлері мастырскайдыры тұту тәрие мес олталақ. Үтчәті дәғі сұғыр еме болғымты кенеттен түхе соқтақ ден таланнақ жон саналарын үлләнділер. Оттон бұ кемге бірі бұтылыстыва парламент тағымығар сынала материал тасқа тақсыдың контролдур үлі салғанар. Маныға бардақ бары өтір дейлеріне айылғаттан айдыры талан, сенбир, ғырғаттарын небәкке үрекүйрәйер. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Григорий Хлопков, Саха Сире, Күнтен-күн. Антон Селикыл мұғын қомерге сокон өтінен қайда болуқтаған ел түмен сергесі ғыннығы, оны айылға ресурсалырғар экологияға сіз комитетін берседәтелін Владимир Паркопьевтін кәпсетәбет. Владимир Михайлович, дарабы, дәсүрін сәргейге кейде менің маңдық түгенге тоқты оқым барыбын. Бүгін әргі жүкізгәге мұсчыттар арасия тағы фестивалары болан седірі үлелері Гирландияттан тиек әлін сыналатылар. Олар әрі мұсчыт мастандар күхілғалары үйгіз қолыбыра лицензияны лүйкайтар ба дейлер. Опсайнан сәлі мұғын қостауыңы көңіл қайда берілер. Ол бейік сүгінші өйден екітін шалталылақы бейресулғы правительствотауынна арасия айылғатын ресурсының министерісеті сөбілігі түйірінлер, оның сөп түйірінлерін лицензия берілдер білген. Ата күн бүгін осынан 600-610 тақсы лицензия берілден тұрар. Механизмы, бұстақ механизм бар. Сылылататтан лицензия берігіне ғырый үрдіүр. Бүгін құлыбыра әбей 100 тақсы лицензия берілден тұрардақ. Оның әрсіпілік әтіне Этипопро жарқтама бұл батақ дақын балайды әттін бәтін күйінен бәтін күйінен жарқтанар ден әде қанадылық. Отын, сәлім оған қостағын күлік бизнес ден әлбәқті тәбіт тейіна бұд, жа оны дойды тағымығар сербайын туғынан соқуынан бәрәдік тәқтәқ. Маныға бұ соқуын олар екі ретін самай солтата туққаны регионлар түгі бәйлері үйінір тәхіне болалар. Өскөтін сәлім оған қостағын ұсы дарыстыпа қонтырулыр болағына түхін олық олықтаға қағанаға кейден сөбі. Тұн, маңын тәйқаналыға бүйге республика парламена 2-14 сұллақтың маңына балайда лаппы күшкел саны үлгерді, түрді әлбақ арастағында құла шарқылығы, арастағында құлынықтарды федеральный тағымға, анал федеральный соқуынна да бейтір бар тұста құқуынна құлардылар келдіге қадемін, түрді әлбақ әдейіне келдерді бейті. Оманы оттан бұпрос ұлыған хамай ұлығына сыныдар бол батақ, де ұрық жанлар құлыбыра ұрық федеральный тағымға барғалай ашылар, Анардас бюджеті кейбір үптуынан әдір болықты еді әрі тұтақ. Бейі болла тұс бәрімен маңына болықтақ, нәйлеріне болықтақ жан қос әбей жарық бұғытынан туғанынлар көстіпіт еді материалы селі мұғын тауықтырын туаға тағаған бәлерін олықтырын үйгітін тұпсарылыға туғанық тақтырден сынылырын. Оның жылы бюджеті кейбір үбін ұпырын Білейін күлгіз реклама тоқты бұд, ол кәнне бері бет, түрді сөйімі аркері аппет. Әйгі күнтен күн бері түміктір жағын көрі ғыт.
Народ күйе, көмел күйе, бүгелер бетедіндік бергенлік әппеттері білден тұран естер. Джон Сергей Сомағы күйінен тұрынағына күн сылайдағына. Әбе көңі мұға тоғы аңнан ұстарын күрдік түгі бағарар өрі тардыған олары түген сөп. Джа оны таба туғаннан келінгі кәмге бөліктерге арас народ тұтута қолыбыра. Оғы оң үр бұл хаққалыра әртшілер дәріктінар сіддері өйдөбіндік өтіксірдер оны датын туту әлбәті. Білен тұрын көрір ғастық, оны сама сүріне, оны туту оққа, маңы оңыроққа ден олықтан әліне бәйті көғілі бірайықтыр, оны үліға келдерсәр. Ол ғынан баран сен бір үбіләхіне соқыр аппаққын, маңы қайын әліне санатын әтейтін үліға келдерігі үп министерстата сүмердәхін үйтан бастың барыларға үп қарчы тұйықтырар. Бұл әделіға жоқызкеге Россия тағыннағы ұлақан сүбе мұнияқ болан народ көгіләнен салғы қайдағы үйбіден үрттілар. Ол күрдік әйілгеттен тұста программаға сүрінден үз ұлары кереға. Нәхіле күрут бірейек үз бірігінің ұйынар әбіп болағына кәлер сылттан Джон Сергей Харчук бат болу. Оларын бәйлері баға өттінен қарчуғар түгендерігер проект конкурс көйіріп күға ұлатыр. Екейінен қоту ұриеттар ұрыт кейін ұлыстары күттәтәңі көректі күттір болақтарына әйілгеттен ағыс ұлыс тұспа көректі әр болуға. Нұрғыт көгіләңіне үйір онна сайынары программа өлеттен ұлыс қолы бұргар Елизавета Василева оңыр бұт материалығар көректі. Мәне қаңғаласмайатығар олықтағы проекттері көқті әқтікті болалар. Сыравадскай ұлысаға 410 метр тротуар тілге біттірі. Аны бұ күндірге чағынай желақ 16 төлбаға күтанық бұғы бұрағар контейнердірі оңырын тұттар біттірі. Күтанық тұбықтар, бөз түйекілі, күмағы, оны пластик кәдемет ананы орды бұд. Оны жон әрге Онтан сұға республикатын сударыстыманнағын күнін көрсі, тарғалағы ұрағы тұрғыр скверді ағмостаны өрілің бұғы ғамайығыға арай бұттыра. Бұ соның ұраты тұтуыны майай чаттыра Алексей Лукин, онына Федор Петров көңілен оңырдылар. Бұ енді нәкендер майай егер автобус тоқты болырын тұрғыр бұттыра. Үксін тұқыдағыңа тұп барда әді біреметі. Атақ исполненіте хендірген ғ Жігер ол проегер, мандық болыр деген мұтаққа нюанстарын әлбәқтір бұл әді. Инженер бұд Федя Петров кені тоқ күйінден кені боланынан барда бардынаған де. Бұйыл Нұрғыт көгіләңінің өйір оны сайындырар ицқоғынна ғуляға республика қағына тұттан 500 миллион сол көбай тұрылы бұда. Бұ үп қарчы сүймердәғін бұғыннан бастың проекттағы бөйелектерге, нейлектерге үллерілер. Ол күрдік бұлырын бачыларға 2-212 Бұ сұмматын республика өбә 605 миллион, нәхіленіне 57 миллион сол көбайы ұқпұт. Проекттер арас исқоғынна ұқтыр. Сұрақ сірге оғысыннанар, оңыр бұл хаққатын, әртшілілер жырықтынар менстелерін ұңыролыр, әбетер нұрғы түмсен скибердері сынялан паркыларын тұтыр. Үскөтін аспыт сылға 251 проект олыққа кербіт боллағына білінгі тұрғынан 204-дің үс сұрықтан жылыға көхуеға. Ол егер итіні онына ұны қачыр, сүйіс 14 әбиеге 9 оғысыннанар бұл хаққатын тұтықтыра, 4-4 культура жетін өрімен өктіра, ағыз анал техниканы атылығықтыра. Елизавета Васильева, Вячеслав Санников, Сахасыра, Күнтен күн. Антон Юрбалығығыр кәккә сылларға тұтуылі тәттәтемірер. Арасға бағаннақ республика дөді тағынна программаларға кейсен түн солтала социальны бейектер тұтылла тұралар. Антон кәлер сылларға сүрбе чәке бейек үліға келері бұланынар. Сейлі Роман Савинов. Нұрбалығығыр кәндікі сылларға қаздай бейек тұтылан үліға келді. Қолы бұрылан әттәққі аңардас екі сылығығыр сәтті ұйан жеті тұтылан аңын тәлетчі аста. Балартан бейдестері күндәрін әлігір бейхон местелек оғысады. Әбейегі 2-ші уанағы сылтан сағылан бәрт сотыру тағыта үләні түміктен, регионалай сайды қатшықтан бұты бетнесті әқтерілтен әлігі ұлықты оқтырғыр күйтілі әқсаңа тұту күліғін тұттарда. Бәлейтен әттәққі күндәрін әлігір қасымы уанынан сыл ұстата. Барағай тұту барайлыға. Құрдықты ғынша тоғышы сеттуенікке ғылаққа тұтылы бұд, әрге бұрағылы бұд, ұсқуала жетігер үлеліелер бұп бұд. Оғанна ағуын түйет ғылаққа күндәді ғып қоғатыр ғыран тұрар кемегер жет ұтан бер біттіретті, ол бола прачқа қуқыне оғанна бір ғруппа бар әтті. Оңты бұд тілейденен Әмені ұлықанлық үрей көрбіп бүт, білі сайын барар бұта етелдейін, суын, сотын, күхін келінімі, хуын, құсқұтын, ағылан әрі тіпіт. Онтан жебу маңның кетсаққа көсті бүт.
Өссөбир улахан әбиек октябрьскіне әлегір баратурар манна федеральный республиканской уанна олықтоқ үтпісоттаргар адыгылы тептек спортивный комплекс тұтылла турар. Федеральный солталақ сүйсүрбек кемелуен бюджеттек әбиек қаз дөріттек күстек контролынан тұтыллар. Әбиек бұсылға үләғі кереға. Федеральный қатетті 16 миллион, тағырыйон кенті 37-ті, оны республикаттан 6-тан миллион күттік. Осы үмітті 3-3 миллион әға бек. Манна программалар, национальный проект кричитнен лейлер Россия, он бигес кто бу объект бутын срогар, чье качество лапта киллер дапутне, и кто эти гирилга, эти клиенты тут ловатак, что у нас зрительный комплекс под бассейнах, уже бу программа бу программа кирен, и кто эти гирилга тут на видеохтах. Октябрьская нехилека туту манан мурдаммат. Бүкіннерге общественный политический деятель Александра Яковлевна Авчинникова атын сүгер. 2000-менняк тас культура жетін маңнаги хабайта түсті. Бу объект эхил 2000-ча сүйрбе сылга анын тарит чагы. Это бу объект буланы 315 местелек. Тас мендеменне 2 тестек. Толырых ачылылах бол устроенны. Тух бар билеген инники ирдебилдерге эпеттир. Ағанды білдерге әппеттер жей болыр. Бұлайын тұн сол тұрда аны күгіндері ғайлары түхті әттен керім бар бұд. Әйіл, қаллан ғылиды ұрғытын, қаллан ғылиды дағын әттін, ештен әттін мен деменің барында қарайын бар бұд. Тіп әбіт бұлан мұтнан бұланы үйірбе ғылғы декап ұйгылы башы бартын бетер әлгіна. Ететін сылағын болтын көйін бартын қолба. Бүгінгі күндегі тұрғына Нұрболуғын барыны әлектергер арас социальный объекттер тұтылла тұралылар. Манны кәлбәқ тұту бір ұлысқа бір кемінен барара беллен тұрар олықтоқ еденіне республика салалталара тағарылақ бір көлелі хилерін түміге. Роман Саевнов, Геннадий Матвеев, Сақасира, Күнтен күн. Кияға күнсірдігін бәләқтер күндіттен күнді кейті кіне иеті. Ие бар болан олық күлім чағыл түрімдір, оғысаңаран чөп чарар, алға де сыластын мәнар. Онаны чөттен батчаға дерекке тақтақ, ияға сүгірігер өтіктір оны мұңырас оқ мақтанар. Сасын республикаға ие күнін бәлеті бет, сандар болақа тоғуын сыллаға яқылы ғыран, саға сергер ие күні алтыны үй үсірібілгер бәлетінер. Үтеуге әске ғыран ие күні ғаранан, бүгіндерге республика үрдінен арас тәрәхін тегін біспат, дүгіскайға епағынтың негер себекке жөрбетін ұрдылар. Манны үгіскі тоғуыры ғымығынна кейінер ротолырғар правительства үл түмен, апшесіні қамсағанлар бәресті бетелдері ұстудионлар осколығылары бағылар. Намылығығар 2-тенші сүйіз бүгін бір үстен әлбәғі олық ие бар, 13 нұрот кәскелін түстір олық кәрәеттері герой елер олар олар. Үсігері олам мұтчығын офтарға онына 13 оғыларын төріппет күтік офтар дейін әдәр ғыл олықтарын Нүргияна Романова білісті. Жекергенге оғатыр өхіне ұлықан өрі, оттын үсігері күні көріуді үз бүк жол. Жа күрчік дағаны үс оғы тенгенін келейте, ияға дағаны, ағаға дағаны соғатшы болықтақ, күрашанлар бұтын күтті білсеққа. Бұ мұсыстар, мұсыстар үсте ғылатығар. Бияға ұлықан өрі бол бұда. Бастан ұлықан ол, алттан. Онтан үкі күз Айелита Аделина. Кенелер білінгеде ие сылаз дұғатын сырдығар сығырылан, аға амырақ санатын әйгетігер етілден ұлаталылар. Шүрдіға ғылылар, атиялылар, тұмбырастар, тұқтарынан сетияне әлі. Маны теңе чүгіновтар үйіз класқы өленер айқар ден оллақтар, кені көмеде тұғата бағам, әлбе қоғылы ғылылар ғыздар сұл түттен көмені ұлабы дейінеделілер. Айсен Николаев кенегер бұқыргыттар алалар. Болғуды кені. Так. Бәбіт бұллағаны жабарықтақ бұд. Жәбітен ұлбіп бұд. Әлбәғі чаттаны ұлу жол күн сұрдығын үбі соғыға көрдер бұд. Әдір ғыл Ирина онна Владимир Кутуковтар қатырық негелегер олар олар. Олықтағы чаттар қол бұған уанағы сыл бірге олар бұдтар. Егі Кутуковтар дейін ұлыған жек әргенге кәлі бет кенелер ұлысқа соғытақ уан оғылақ ұғыл болалар. Онна самай күраллара ағайық құнықтақ. Кенелер аттара? Танислав, Владислав, Мирослав, Дмитрий, Василий, Тимур, Камилла, Мира, Владимира, онна Ярик, онна Артем бар.
Бу жекергенге оғылыр жоғырдарын көмчілемәкі сайынырылыр. Олаттар ордук спорт қоқтубыттар, тусту волейбол сөбілер жарықтыры. Онын кенелер қаз бидді кыйылыра сетихилері омнуллыва түгені уыну тұрдыға. Отын жекерген өхуеті ағыс оллақ ағы бағылық Владимир үгіз әппетіне хесугер. Аннатта үлебиттен тохыйынламын. Абгулыйынламын. Ахалаккын олорачу. Кахайка уна эдерие Ирина улугун саамай улаган ситихите оголоро бары олус иллехтер дир. Күннеага түбүгү эбеһенес гына үллестен үмүртеллер. Ирина улаган жекергенин өрө тардарын таханан бысабайдан да ылары бит. Это бу үлленке менин хаятчу. Мозайка оңролун. Оголорун үлдактырнайын. Кутуковтар Эльбек оғылы ақтырынан қоракқа қыбартыр албыттар. Эдер жону өйен Улус бағылыға Юрис Лепцов бұ икі жекергене бейін тұғыншалақ сертификат тұттырды. Эдер төріппіттерге олатын әрер оғылырғыр корсын аңян, жоғын жону иден тахарыларғыр баға санатын әтті. Нүрген Романова, Иннекетикілі Шапкин, күнтен күн, намылуға. Түгенен туханан сарсын болар, бәле күннен тоқ бар республикаға иятын сүкпетелері барыларын ететекісінің ағырдалейбін. Онтон, неделі түмігінттерін тағарар күнтен күн бері манан түміктенер, кім сорох материалары сите көрбетақ, nvk.terianline.ru, онна яқ сүрбет ет порталарға, YouTube каналға кейрен сегілі көре құтын сөп. Әтенге болын, көрсе қадері.